beth sy'n mor anhygoel am taith y plant dros y bodoli yw mae'n mynd tu hwnt y profiadau, ond y cymuned mae'n cynnig i fi yn personol, mae'r ffrindiau a'r pobl fi wedi cwrdd mynd i aros gyda fi am byth. Mae ysbrydoliaeth Bet Campbell yn bwysig achos i ni'n rhoi hyder i myfyrwyr sy'n llai hyderus yn y Cymraeg a ni'n rhoi cyfleoedd iddyn nhw ddatblygu achos i ni'n awyddus iawn i'r myfyrwyr yna defnyddio'r Cymraeg yn eu bywydau tu hwnt i'r prifysgol. Trwy'n mynd ar daith lle mae pob aelod o'r grŵp yn siarad Cymraeg, mae'n y cyfle i cymdeithasu 24 awr y dydd trwy gyfrwng y Gymraeg. Falle bod rhai nhw byth wedi cael cyfle fel hyn. Nathon ni'n cael y cyfle i fynd i Seland Newydd mwyn gallu cymharu diwylliant iaith, hanes Seland Newydd a diwylliant mawri'n benodol o Seland Newydd efo y iaith Gymraeg a diwylliant ei hanes. Mae'r trip yma yn sicr wedi ysbrydoli fi. Mae dysgu am diwylliannau gwahanol yn enwedig rhaid chi ddim fel arfer yn gweld lot o yng Nghymru yn sicr wedi rhoi ymwybyddiaeth a dealltwriaeth gwell i fi o diwylliannau gwahanol. Un o'r pethau oedd yn drawiadol tra bod ni yn Waikato oedd gweld myfyrwyr Waikato a staff yn dathlu i diwylliant nhw yn gyson. A beth oedd yn hyfryd o weld yn myfyrwyr ni, a ni fel staff, oedd gweld y teimlad yno ni, bod ni eisiau arddangos yn diwylliant ni a dangos yr hyn sy'n bwysig i ni drwy berfformio, rhyw ddawnsio a rhyw ganu. Nathon ni cael y cyfle i rannu diwylliant ni gyda nhw yn ystod yr awr diwylliant. Nathon ni arddangos twmpath a dawnsio gwerin ni gyda nhw. Bydd yn rhoi cyfle i nhw dod yn rhan gyda ni a bod ni gyd yn dawnsio a canu gyda'n gilydd. So oedd e'n ffordd gwych o nhw i appreciate diwylliant ni trwy'r ffyrdd maen nhw'n gwerthfawrogi diwylliant nhw. The main thing that I'll take away from this is just creating those everlasting global connections, learning under one roof, also eating under one roof and just having like discussions as one, basically. I learned that when it comes to language, that we should probably make some stronger connections as Māori to Welsh, to look at, and especially we should be looking at their political systems and how they have laws that make sure that bilingual language is used throughout the whole country. Fe welon ni bod y myfyrwyr ath mas dynnu ar y trip i Waikato yn really wedi sylweddoli pa mor bwysig ydy'r iaith Gymraeg iddyn nhw. Dwi'n credu o ran y myfyrwyr, fe fyddan nhw yn dod i ddefnyddio ac i ddathlu eu Cymreicdod falle yn fwy aml, felly nid dim ond defnyddio'u iaith Gymraeg, ond arddangos i diwylliant nhw, neu manteisio ar gyfleoedd i ddefnyddio ac i brofi diwylliant nôl yma yng Nghaerdydd. Rhai ohonyn nhw falle heb ddefnyddio Cymraeg rhyw lawer cyn mynd, ond wedi dod yn rhan o gymuned Gymraeg allan drwy fanteisio ar y daith yma. Dwi'n myfyriwr sy'n dod o gartref Saesneg, a felly oedd yn cyfle really da i just roi fy hun mewn i amgylchedd ble mae'r Cymraeg yn cael ei siarad yn gyson. Cyn mynd i Seland Newydd o'n i'n neud Prifysgol trwy gyfrwng y Saesneg, ond ers yn ôl mae taith di roi hyder i fi nawr dechrau neud gwaith trwy gyfrwng y Gymraeg hefyd. Dwi'n meddwl bod hi'n holl bwysig bod taith yn bodoli. Fi'n credu bod teithio yn rhyngwladol, cwrdd â bobl o diwylliannau gwahanol. Heb hynny, fi'n credu bod ni yn rhoi anfantais i bobl ifanc Cymru os nag yw taith yn bodoli.